Амҩа ҳақәуп Аҭараҟа. Аибашьра еилгеижьҭеи акыр шықәса шҵхьоугьы, уажә ҳнеиран ҳахьыҟоу Аҭара ахәы, аибашьра ашьҭақәа нымҵӡац, аибашьра ианнаҵаз ахәрақәа мӷьаӡац. Амҩа ҳақәнаҵ ҳамҩаԥызаҩ, агәымшәаразы амедал занашьоу Вадим Нури-иԥа Бигәаа иаҳирдырырц иҭахуп аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы Аҭараа аӷа иҿагыларц аҽеизакрақәа ишрылагаз. Габрушьа Кәыҵниа, администрациа еиҳабыс дҳаман усҟан Џьынџьал Дима Дыргәын-иԥа, аҷкәынцәа зегьы еизганы, убыс иҳаӡбеит, дасу иҳаблаҟан, имоу ихӡу ааизганы, аҷкәынак иӡбахә ҳәаны, нас иҳамоугьы абрахь зегьы аинформациақәа ҳауратәы, апланқәа ҭыхны, ҳахьцо, ҳахьаауа, иаҟаҳҵо, иаҳкуа, иаҳшьҭуа зегьы еибыҳәаны, абасала, аибашьра ахыхьчароуп макьана ҳазҿагылаз. Убысҟан иалхын аишьцәа Кәыҵниа Ромеи Саҭбеи, ну, Суха ҳәа иаҳҳәо, абџьар рыԥшаарацы иахьаҟазаалак, Тҟәарчал иҳамаз ахәыҷы убра акрыҟоума ана, акрыҟоума, нас мал хәыҷык ҳамаз иазлааҳхәаша ауаҩԥсы изҭиуа, усҟан Нхыҵ Кавказ информациақәак аҟан, ӡәыр даҳбома, абарҭ ирыдҵан. Сара исыдҵан сҳабла, егьырҭ аҷкәынцәа зегьы рҳаблақәа рҟан аӡәы-аӡәы, рациагьы ҳәа егьҳамамызт ҳазлацәажәоз, аха иҳаман, иалаҳхит ҳара, дагьԥшыхәыҩны, дагьинформаторны иаҳшьҭуа, иааҳашьҭуа, ажәабжь ҳзаазго, иахьа ирҳәаз, уатәы ирҳәаз, нас арадио дадҳартәалеит ауаҩԥсы, убри иаанаго аԥсуа радио иаҳәо, нас ахымш раан Аҟәа шынрыжьыз, ишцаз Гәдоуҭа изҿу, ҳапрезидент ииҳәо, абри зегьы еиҿкаауа, нас ҳаргьы уахынла ҳабла иахьахәҭоу ҳпозициақәа ҟаҵаны, уахгьы-ҽынгьы ахьчара ҳалагеит иҳамаз ахәыҷала. Нас, аиаша басҳәап, са сызлалагаз автоматк алоуп. Нас ҩба ҟалеит, нас акарабин ҳаԥшааит, нас даҽа фба ҟалеит, быжьба ҟалеит. Ҳхы ҳахәоит, Тҟәарчал ҳцеит, анцәа иныҳәаша, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа ҳԥылт, ирымаз ахәыҷы ҳаҩрымгаӡеит. Агранат рҳәеит, арԥжәага рҳәеит, нас абри напыла аҵарақәа, агранатқәа ҭрыжьт дара. Убри рҳәеит. Абасала аибашьра ахы ҳаркит. Аҭара ахәы аҳабла ҳналалон ҳзықәтәаз амашьына лас ԥсахны, уа иаҳзыԥшыз аҷкәынцәа, ари аибашьра иацыз арыцҳарақәа зхызгаз ҳрыцны, еиҳа идуз машьынала ҳамҩа иацҳҵеит. Арахь уажәшьҭа амашьына мҩа акәым, ауардын мҩагьы ыҟамызт. Аибашьра ҟалаанӡа, уахгьы-ҽынгьы зеиԥш уҭаху амашьына ласқәеи арейстә автобус мышк ахьтә-хынтә изнысуаз амҩа уажә еималахьеит, амҩа бганы анысра уадаҩны иҟалахьеит. Афымца аҭелқәа рышьаҟақәа ыҵарҩхьеит. Аибашьра ҟалаанӡа аҭелтәи арадио ацәаҳәақәеи ари аҳаблахь инагазгьы уажә зынӡаск рышьҭагь убаӡом. Аринахыс амашьына зцаӡом, шьапыла ҳамҩа иацаҳҵоит. Абар, анкьа араҟа ԥсуа шҭак шыҟаз мҩашьахуа, насгьы нхара ҩын дук шгылаз ҳамеижьауа, амаӷқәеи иҭиааз аҵлақәеи ҳнарылс-аарылсуа, зылахь еиқәыз қьаԥҭак аҽазааигәатәра ҳаҿын. Ара анкьа саргьы изныкымкәа сааихьан, саб иашьа иԥҳәыс Света Омар-иԥҳа Бигәаа слыцны. Араҟа раншьцәа рҟны рхәыҷра шықәсқәа рхыргон сара саб иашьа иԥацәа Адгәыри Асҭамыри Бибиаа. Исгәалашәоит урҭ ари агәараҭа шаҟа рыгәбылрадаз, аибашьра ҟалаанӡа избахьаз агәараҭа ԥшӡа абаҟахыз. Абра ҳааин ҳахьыҟоу Омар Бигәаа иашҭоуп. Абра аҷкәынцәа, ҩыџьа аҭацәа, ҩыџьа аҷкәынцәа абри аҩнаҭа иҟан. Аҷкәынцәа аӡӷабцәа усгьы иахьаҟоу жәдыруеит, хаҵа иҟан. Иақәшәаз аҷкәынцәа ара аӡәы Гәдоуҭа дыҟан, деибашьуан, егьи ара дыҟан, ахәыҷқәа, абра ахәыҷқәа ибон, аҳәса ибон, аҽеидкылара ыҟан. Аԥхьа ҳаналагаҵәҟьа иаҳа ишыҟаз иҟазоуп, ирылшоз иаҿын. Жәытәнатә аахыс ҳаҭыр зқәыз, аламыс, апату, ачеиџьыка ахьыҟаз акәын, абжьынтә Атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи асасцәа ааин абра иааиргон, ишахәҭаз еиԥш ирԥылон. Абра Ҭырқәтәылантәи аделегациа анаа абри аҩнаҭа ирыдыркылт, Аԥсны аиҳабыра рыцын, актәи инаркны аҩбатәи аҟынӡа абас иҟан. Аԥсны аибашьраан, декабрынӡа ари аҳабла аҩнаҭақәа рыԥшәмацәа ахын, еибашьратәы иҟаз рабџьарқәа кны аҳабла аӷа даламлартә иҟарҵон. Аха 1992 шықәса, декабр 26 аҽны, аӷацәа ажәылара мҩаԥыргеит, рнапахьы иааргеит Аҭара ахәы аҳабла. Ианарымзаза, ара аҩнқәа рыбылра иалагеит. Хҩнык рблит уажә Девиатово. Ара Умар Бигәаа иҩны рыблит, Мышьа Бигәаа иҩны рыблит, ишнеиуаз Мамиа Бигәаа иҩны ахьатәы амца ацрарҵеит. Убра иаагылеит. Амза 11-рз, еиҭа амза 11-рз, акы аанмыжькәа зегь амца ддыркит. Ааи, Аҭара ахәы, Бигәаа, Бҷиаа, Аҳәаа уҳәа иаланхоз 20 ҭӡы рҟынӡа рыҩнқәа акгьы нмыжькәа ирблит аӷацәа. Араҟа амца лакьылакьуа шықәсы рацәала, ԥхӡашала иргылаз ахыбрақәа ирхыҵәон. Ҳаӷоу инахандеи былны дналагылааит. Алаҩ ҳаԥсы иаабон ахәы ҳақәгыла. Ара мандарина ҭаҳан иҳаман, иҩеит зегьы. Анагьы сара иаадырны исыман амандарина иафеихои, десынак аҟара иҭаҳаны иаан. Ихыбжа-ҿыбжан игылаз анхарҭа сахьахәаԥшуаз, сылабжыш сгәаҵа иҭаԥсон. Усҟан схаҿы иааиуан арҭ аҩнқәа аныбылуаз аамҭа, уи иахылҿиаауан сцәаҳәақәак. Амца лакьылакьуа ҳадгьылқәа ирықәын, ҳанхара-ҳанҵыра ццышәха иргон. Ихҵәаз аԥшәмацәа мҩахарак иқәын, рышьҭахьҟа ихьаԥшыр, амбатәгьы рбон. Ҿыц амҳаџьырра рзыҟалеит араҟа, ҿыц идыргылаз рынхамҩа хәашон, аццышә иналҵны, ргәы зныкгьы имеиҭаԥа, ҳҵеицәа рыԥсақәҵа ҳАԥсны еиқәдырхон. Аибашьра анцоз ихәыҷқәаз рхәыҷра шықәсқәагьы ирыннаҵеит ахәра, ахаангьы ӷьашьа змам. Аибашьра аналагаз исхыҵуан 14 шықәса. Аиаша азыҳәан, схәыҷны сабду иҩнаҭа ҳәа издыруаз, нас шәаргьы ижәдыруоуп, Омар Бигәаа иҩнаҭа аҟны абра сааӡеит. Аибашьра ианалага, абра ҳаан зегьы. Аха иахьа убыс егьа иҟазаргьы, абра ҳааины, абрагьы аҳаԥшьа ҳзыҵоуп, анцәа рныҳәара ҳамоуп, абригьы камыжьӡакәа, иахьынӡаҳалшо ҳгәы иҭоуп, аԥхьаҟа аԥсҭазаара ҟалап, ахәыҷқәа ирызҳауеит, абыс ҳхынҳәыртә ҳәагьы абыс ҳгәы иаанагоит, иаҳҭахуп. Аибашьра ианалагаз, Вадим Нури-иԥа Бигәаа ари аҳабла Аҭара ахәы зҽынеидызкылаз аибашьцәа командаҟаҵаҩыс ирымаз иакәын. Даара ахшыҩ хьшәашәала аус утәын усҟан. Аҭара иаакәыршан иҟаз ақыҭақәа рҟынтә агырцәа, ақырҭцәа, ашәанцәа арахь ирлас-ырлас ажәыларақәа мҩаԥыргон. Ана-ара аӷацәеи дареи еиҿаҳауан, ана-ара иҵарҵоз аминақәа ирхаԥжәон аҭынчынхацәа, арахә, аибашьцәа. Бџьарла еиқәныхыз аӷацәа ирҿагылар акәхон макьана ибџьардаз аҭараа. Вадим ибарҭан мчла акырӡа иҳаиҳаз аӷацәа иахьакәымзар уаҵәы рҳабла рнапахьы ишааргоз, аха зегь акакәын, мышкы иадамхаргьы, аӷа џьара акала ааха имҭакәа итәомызт Вадим иҩызцәеи иареи. Еицәоу уажә ҳахьнеиуа, Вадим Нури-иԥа Бигәаа иашьцәеи иареи ахьааӡаз агәараҭахьоуп, иахьатәиала агәараҭа ҳәа ҳзазҳәозар. Абри агәараҭа абыржә ҳахьгылоу Нури Бигәаа игәараҭоуп. Сара аҷкәын еиҵбы соуп. Аибашьра ианалага аҽынанкра абра аҩны сыҟан. Абри ааха ижәбоз зегьы-зегьы абра дара ааины иҳацәтәеит, ирҟәаҟәеит, ирблит. Ҳашҭа ҳгәара аӡәы ҳаиӷьмызт, аха ҳреицәамызт. Асас даҳзааиргьы ҳадаҳкыларын дыҟан, аха иахьа ижәбо шыҟоу, абна амаҵурҭа гылан, абра ҩын ду, абри казарман. Абри ааины иантәа убыс ахырӷәӷәарҭа ҟарҵеит. Уажә ашьҭахь хәыҷык ауаҩы инеишьа амам, абри ҵаҟа иҵжааны адзот захьӡу, абри Кёнигсберг анемец ианигоз еиԥш абас аплацдармқәа ҟаҵаны, ҳааира иазыԥшын, ҳшааиуаз рдыруан, ҳашрықәлоз рдыруан. Абра аԥхьагьы шьҭан ижәбозар акәхап, абас ирҽырӷәӷәаны ианцоз абри зегь былны, ауаҩы ҳмыхәо иҟәаҟәаны абас ицеит. Омар Бигәаа иҩны ԥшыхәырҭас ирыман, уа иргыланы абра дара тәан, реиҳабырагь даргьы. Аӷацәа абраҟа акырӡа рҽырӷәӷәаны итәан, Нури Бигәаа иказарма хырӷәӷәарҭас иҟаҵаны ирыман. 45 метр иоуп абри аказарма. Аӡә дааир, сасык дааир, дахьҳартәо, дахьаҳбо, чарак ҳамазар, гәырӷьарак ҳамазар, иахьаҟаҳҵо иҳаргылеит, аха умбо, ақырҭуа хырӷәӷәарҭас иҟаиҵеит. Абарҭ икылҵәан абра рпулемиотқәа кны абра итәан. Абра итәан 100-ҩык инареиҳаны дара аӷа. Убри изларҳәо ала, абри Ашәануа ибаталион еилаԥсаны, еилаԥсаны абас итәан абра. Абри иубо абра, амни абочкақәа, ажелезные бочкақәа исымаз, убри зегьы аԥслымӡ рҭаԥсаны, абри хырӷәӷәарҭаны, абра итәан абри. Наҟ аладахьгьы ана иубоит, убраагьы аԥхьа убра итәан. Ҳашрықәлоз рдыруан. Уи урҭ даргьы рхы ӷәӷәас ирыԥхьаӡон, аха ишәон. Уахгьы-ҽынгьы абра лақәа реиԥш иҭагьежьаауан. Ҳара разведка ҳаауан, урҭ нҳажьӡомызт, ҳрыцрасуан. Иҳалшо ахәыҷы ала аӡәык-ҩыџьак рыцраҳҟьон. Аха ҳрықәлан ажәжәаҳәаҵәҟьа уиаҟара амч ҳамаӡамызт, аха зегь дара роуп. Ԥыҭкгьы ҳус ҳуит, амза 26 рзыҳәан иҵегьы рҩызцәагьы даргьы рҽырӷәӷәаны, амза 28 рзыҳәан ҳаргьы ҳрықәлеит. Убысҟан даара иҿагылара ӷәӷәа ҟалеит. Абра, абри аказарма ахыб убаӡом абыржәы, абра, абри аҽны, абра снарядқәа ахьааирхаз убоит, аимнахь икылжжаны иоуп, нас иааигәаны иҭухып. Абри аҽны амза 26 рзыҳәан иҳақәларц, ашьаҟауаа ааганы ҳашьҭахь идыртәахьан ҳпозициа анӡа, ҳаԥхьа. Убри аҽны дара рвертолиотқәа абри акрокодил захьӡу ала аусура иалагеит шьыжьнаҵы. Ҳара иаҳдырт иаразнак. Абарҭ аусура иалагазар, значит, ашьаҟауаа ааганы идыртәахьеит. Даара аҽны аиҿагылара ӷәӷәа ҟалеит дареи ҳареи. Ҳара ҳмаҷын, 12-ҩык ҳәа ракәын, 16-ҩык ракәын иаҟаз, аха Аӡыбжьаа аҷкәынцәа иаразнак исзааит. Аха ҳамч уиаҟара иҟамлеит, ҳнаскьеит ҳара, ҳамнаскьар амуӡеит. Убри аҽны ашьжьымҭан асааҭ 11 рыбжа рзыҳәаны акрокодил захьӡу Артур Ҭарба дызмаз астрела зкыз абри иара акажьга, убри ала деихсны, иҩызцәа ицыз иара еихсны, абра Кәыдри иҭарыжьт. Нас аҩбатәигьы ааит, уа итәеит. Аҩбатәигьы иаазгьы даныҩагыла, уа, нас, чорни ящик ахьӡуп, абџьарқәа акыр ԥшаазар акәхап, иҟәаҟәаса абра ашьҭахь Кәыдри иҭажьуп, ҳашьҭахьоуп абра, акгьы бжьаӡам, 100 метрак бжьоуп. 1992 шықәса декабр 26-азы аӷацәа Аҭара ахәы ианақәлаз аамҭазы арҭ аҩнқәа макьана ирхын рыԥшәмацәа, иаларымгацызт рхәыҷқәагьы. Абра Светеи ахәыҷи, Ахра хәыҷи аҩны иҟан. Сара Вадик дыршьыргьы уиаҟара сгәы нымҵәомызт, ах, Света ҳаԥшьит сҳәеит. Аха арахь сҿаасхеит, аха ҿаахашьа сырымҭеит, мама Бигәаа иашҭа сызҭымсит. Иӷәӷәаны иаауан ахы. Саргьы нас абрахь абна сҽасҭеит, уаҳа еиқәшәеит, иабаҭаху. Ара Вадик, ариаҟара ахысра анаҟала, Вадик иԥсы ҭоуп ҳәа сгәы иаанамгаӡеит. Ԥыҭк анҵы ианеихсых, 2-3 асааҭгьы ажра ансаан, схы сҩахан сааԥшын, уаҩ дубомызт. Амала ашьҭахь исаҳаз, избаз убри акоуп, абри ақырҭуа Вадик аԥхьа дгәеиҭазар акәхап, аԥсуаа дагьы дыцәҳаит, аригьы итәы иҳәеит, ихысбжьы геит, идубленкагьы уа инхеит уи нас, имҩа уахь акәын. Амала убри акәа ибжьы еиқәион, абри Арӡынба иакәын иицәҳауаз иара еиҳарак ари. Арӡынба ишьапгьы еиҳа нас ари итәы иҳәеит, ахысбжьы геит, уаҳа егьсыздырам, уи нас иудыруеи уаҳауеи уҳәогьы ҟамлаӡеит. Света лхәыҷы длыман абна Ҟараҟә, Миша Бигәаа иаԥхьа. Убра лхәыҷы дылгәыҵакын дыштәаз, уаҳа Бигәаа ахәыҷқәа рахь дыҷиарахьгьы дзымцаӡеит, лхәыҷы дшылгаз, абас илыкәшаны илывсит. Дырбаны илывсуамызт, дрымбеит, аха Анцәа дибеит. Ари ирыблыз, иқәырхыз аҳаблоуп дызлыҵыз еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апатриот ду Џьума Аҳәба. Дара рхаҭақәа аԥсреи абзареи шрыбжьагылазгьы, аӷацәа Џьума Виссарион-иԥа дрытҟәеит ҳәа анраҳа, иашьцәа, иҳабла, игәылацәа ус атәара рзықәыӷьуазма? Убри азы ажәабжь ааит, Џьума Аҳәба дытҟәаны дыргеит. Раԥхьа Очамчыра днаргеит, нас Қырҭтәылаҟа дыргеит. Иашьа, нас, абра ҳаидынхалоит, ҳара ишьцәа ҳауп, ҳабацәеи ҳабдуцәагьы абра есымшагьы креицызфаз роуп, ус тәашьа ҳмоуит. Иашьа ус иҳәеит: Вадик, аақәа, ҳаицхырааны ԥсыхәак ҟаҳҵароуп, ҳцароуп абри Кәачара, убри Ҷлоугьы абра амҩа џьара еиԥыларак ҟаҵаны ҳаицәажәароуп, убри дҳазҿыхуазар, ԥсыхәак амазар ҳәа абас иҳәан. Зынӡак ари ақырҭуа алахша ҳаниԥыло, зынӡак счычианы схы сыԥхьаӡарым, исымоу ахәыҷы иаҳа еиӷьу сдублионкагьы сжәҩахыр инҭарԥаны егьины, абас ани савтомат хәыҷгьы абас илаҵаҵакны егьины, атрактор ҳнақәтәаны иашьагьы сареи ҳаиццеит. Саныгьежьа, ари сдублионка ара икнасҳаит. Аӷацәа Нури Бигәаа иҩны анныркыла, раԥхьа рылаԥш иҵашәаз акәхеит Вадим идублионка. Руаӡәк уи ишәҵаны, днаҳәы-ааҳәуа ашҭа дшықәгылаз ауп, ааигәа игылатәан урҭ ирашәарацоз Вадим игәы иазымчҳакәа аҟәҟәаҳәа ахқәа шрылаиҵаз. Уи ишәыхны дыржугьы сыздырам, аха ишәысхырц салагеит, аха даара иҽеимызт, иузишәыхуамызт, ишьагьы хәыҷык. Абас аӷацәа ԥшәымаҵас рхы аадмырԥшырц азы Вадим игәыԥ аӡҩыбжьа аанарыдгылан, ара зҽырӷәӷәаны итәаз аӷацәа ирықәлеит. Мза 28 рзыҳәан, ашьжьымҭан асааҭ 5 рзыҳәан ҳрықәлеит. Иҳамаз шмаҷызгьы ҳрықәлеит. Аӷацәа ргәы иаанагон аԥсуа ҩнқәа ирыҩнатәазар, аԥшәмацәа рыҩнқәа иреихсрым ҳәа. Ҳаҩны ҳаигӡома, аӷа дыхәмаруа дыҩноуп. Аҳәыбасра иҩны зыблыз ҳара ҳауп. Ҳаихст. Вахтанг ҳәа даҟан Аҳәба иҩны зыԥхасҭазтәыз ҳара ҳауп. Зегь рыҩнқәа ԥхасҭазтәыз ҳара ҳауп. Биҷиа раԥшька дуӡӡа иахан изгылаз акәасқьа уажәтәи аамҭа иабаҟоу, убригь ҵаҟатәи аподступ анԥаҳжәа, убри аҩнгьы абжа аҵхьеит. Уа ҳнеир ижәбап, Шьаликәа Биҷиа иҩны ахан дуӡӡа игылоу ҵаҟа ианҵысы, иҩнгьы ҵысит. Нас дара иаанхаз дара ирблит. Ас еиԥш аԥсуаа аӷацәа ирықәлан, иныркылаз рыҩнқәа ирмеигӡакәа иреихсуа, ампыҵахалаҩцәа урҭ ирыҩнаршьуа ианалага. Нас дара алаган абри алиниа, усҟан ибзиан асветқәа ргылан, гьины иҟаҵан, убри ала 30-30 метр ижны окопқәа ҟаҵаны ирҭатәеит абас 2 километр. Убыс иаҳзыԥшын ҳара, аха ҳаргьы ҳрыцәшәаӡомызт, иҳамаз ахәыҷы ала, иҳалшоз ала ҳрылакьакьон акәӡам, иҳалшоз ахәыҷы аг ҳархаӡомызт. Убысҟан, декабр 28 азы, абраҟа ахәра ду иоуит Аҭара ахәы аибашьцәа ркомандаҟаҵаҩ Вадим Бигәаа. Уи ишьапы ахьиалҟьаз иахҟьаны, зны Гәдоуҭа, нас Москва акырымза инеиԥынкылан, ахәышәтәырҭақәа рҟны дышьҭан. Уи аахижьҭеи ихигахьеит операциақәа хәба, аха егьа иундазгьы, иахьа уажәраанӡагьы ишьапы шьақәгылан изыҟамлеит. Иахьагьы уи иацу ахьаа хьу-хьууа ицроуп, дуаҩыбжан дҟанаҵеит. Абас еиԥш аԥхьатәи ахәра ааха ду шинаҭазгьы, ишьапы дықәгыларатә даныҟала, 1993 шықәса маи мзазы Вадим деиҭахынҳәит афронт ахь. Сентиабртәи ииааиратәыз ажәылараан Ринер Латариа командаҟаҵаҩыс дызмаз абаталион иҽалархәны, иара акомандаҟаҵаҩ ду ихаҭыԥуаҩны Аҟәа ахақәиҭтәра ихы алаирхәеит Вадим Нури-иԥа. Уи нахысгьы Аԥсны иаашәарҭацыԥхьаӡа Вадим дреиуан аибашьцәа инарыԥгыланы ԥхьаҟа идәықәлоз, аха урҭ зегьы даҽа ҭоурыхуп. Уажәазы ҳаиҭахынҳәып аӷацәа ирыблыз Аҭара ахәы аҳаблахь. Абри ҳахьааин ҳахьыҟоу Ҳафиз Бигәаа иҩнаҭоуп. Саб иҩноуп. ижәбо иҟоуп. Абра џьабаа рбахьан ҳан, ҳаб. Аха иахьа абранӡа иааины иҟоуп. Амза 12 рзны, ианвар 12 рзы, 3 рзы абри амца дыркит, ирыблит. Уаҳа ҳамч ақәымхеит иаҳцәаз. Абри иапонеццәа шаауаз. Ара асасцәа идикылахьан саб атәым ҳәынҭқарра аҟынтә иара, Иапониантәи, Аԥснытәи асасцәа, абыргцәа, рҩызцәа, рықәлацәа рыдыркылон. Кабардантәи асасцәа аахьан абра, Рушьни Џьапуа дрыцны, артистцәа, ашәаҳәацәоума, ашәҟәыҩҩцәоума, асасцәа рыдыркылон. Иахьа уажә дааихьазшәа егьыҟам, иҟоу жәбоит. Ҳанхара нас џьоукы-џьоукы ус игәы иаанагоит, уара шәынхарақәагьы рҳәоит, аха ҳара ҳамч ақәымхеит. Ара абылра мацара акәӡам, ара ахәыҷқәа абри ахәы зегьы, ҳхәы зегьы, абас ишыжәбо иҟалеит, иршәымызт, ирхамызт, ашьжьымҭан ишындәылҵыз уаҳа аӡәгьы дзымгьежьӡеит, ари амза 26 декабр ишындәылҵыз, ҭаацәа ҳәа уаҩ. Абри аҳабла иаланхоз ауааԥсыра ныхҵәа аҩада Аҭара агәахьы инаскьеит. Кәыҵниа Бардушьа иҩны иҟан, 63-ҩык ахәыҷқәеи аҳәсеи абра аҭакәажәцәа Дела абыхәаа ран. 80 лхыҵуан, лыбӷа ӷәӷәаны, абас дышьҭыхны аҷкәынцәа дыргеит, дызгаз абыҷиақәа ахьыҟоу. Лыбӷа дықәыртәаны. Сурам Быҷиа аҭакәажә ибӷа дықәыртәаны, абас асы дылганы, абас абра аџьабаа рбеит. Аӷацәа араҟа изышьҭаз зегьы иреиҳан амал, аҩнымаҭәахә, арахә, ашәахә, ашәыр, араса. 400 харахә абри ахәы иқәырцеит. 400 харахә адуқәа, иаҳдыруаз. Иҷиаа рырахә, Уҳәаа рырахә, Кьутаа рырахә, Бигәаа рырахә, Абыхәаа рырахә, Џьениаа рырахә абра иҟан иааны. Аӷацәа ирызгоз ргеит, иаанхазгьы ауаҩы имыхәартә, уаҩы дызнымхартә иҟаҵаны, иԥхасҭатәны ицон ианхьаҵуаз. Сурам Быҷиа Жора иҷкәын иҟны акәын аӡы ахьаҳҭоз. Уҩыза аӡыхь маҷуп Аԥсны. Убри ианцоз агранатқәа ҭажьны иԥжәаны ицеит. Аӷацәа анышәынҭрақәагьы ирыҩсуамызт. Ҳнышәынҭрақәа аԥсуа маҭәа зшәны иаарбаз иреихсуан. Иҟәаҟәаны иҟоуп, ирбеит, нас иҳариашақәеит, егьит. Ауаҩытәыҩса ишьара дықәнамҟьар залшаӡом, ихы зҵеикуа ахыбра имамкәа, иашҭа игәара шьаҽны, иабацәа рнышәынҭрақәа рхәашаны аӷа данахыслак. Ҳаззеиуоу ҳзымдыруа ахьӡы шьақәшәаны, ҳаҩны ҳгәара аамкәан, ҳбылны абас ахьӡы ишьҭахьҟа дгьежьны дцеит. Ауаҩы дахьиз дахьааӡаз, иџьабаа ахьаду, иабацәа рҳаҭгәынқәа ахьыҟоу, егьа хыԥсыра ихигаргьы ахаан ихашҭӡом, игәыблра аӡаауеит. Уажәы абра ҳааины ҳанцалак ашьҭахь, мчыбжьык схәыҷ саҟаӡам, абри абрахь ауп ахьӡы иахьсыхо. Абра зегь қьаԥҭаханы ишыҟоугьы, аиҳабгьы еиҵбгьы гәыӷуеит аӡахьышьҭрахь ишԥамгьежьри ҳәа. Ҳарак иаҳҭаху ҳамҩеи ҳалашареи ҳӡи ҳамазар, егьырахь аӡәы иахьа уара унхан, са исҿаҵа ҳәа уҳәар иашаӡам. Саб абра залқәа ҩба амазароуп, иҳәеит. Иазуеи, баба, сҳәан. Ара, иҳәеит, ахәыҷқәагьы, иҳәеит, сара хазы смцак сныҽҳәатәа уаџьаҟк, иҳәеит, сзаҭ, иҳәеит. Уигь ҟаҳҵап, баба, сҳәеит. Егьи азал зуҭахи, сҳәан. Уара, иҳәеит, сықәлацәа, иҳәеит, Аԥсны ахы-аҵыхәа иааиуа ахьсыдыскыло, сахьрацәажәо, иҳәеит. Иахьа ишубо иҟоуп, дахьрацәажәогьы ыҟам, дахьырԥылогьы ыҟам. Абас ҳзыруит ҳгәылацәа, ҳашьцәа, ақырҭцәа. Абра иубоит, абра аԥацха гыланы ирблит, иаҟаӡам. Ара абас иҟан, ара иубоит. Абра, арагьы абас. Абри аҿын анхара. Еиҟәжәеит, ирблит. Егьырахь абра уаџьаҟ саб дахьыҽҳәатәоз абри. Убри ауп зегь реиҳа сгәы иалоу иара. Ҽа уаҭахк иаԥишьон, ҵаҟагьы иман ауаџьаҟ, аха абра иҭахын. Фыџьара илсит аҽны. Абра. Уи ҵаҟантәи еиҳа убар, абри азал абра саб итәарҭа игыларҭа, исасцәа ртәыларҭа акәын. Иарбан хәыцроушь ари аҩнаҭа аԥшәма уажә игәы иҭашу? Иарбан сахьоуқәашь уажә иблаҿ ицәырҵуа? Саб рыцҳа абра итәарҭан, ас убыс иҭаххеит абра. аҩы ауатка хазы иҟазарц, иара ус иҭаххеит. Бзиоуп ҳәа иаҳҳәеит, аҩцәа аҽаџьарагьы ҳамоуп, ара аҩцәа рубоит. Абра иҳәеит аҩхкқәа, ижәбоит, изҭеиҭәақәоу зегьы еилабушәа иҟоуп. Абра ҩцарас иман. Ара хыхь иаго абна мардуанк узаҳҭап, аӡә днааиуа напы нҭкшьалга ҳәа, мамоу, иҳәеит, сара иналбааганы днадыргыланы ҳаԥшьақәа, абочкақәа, убрантәи агьама ирбаноуп асас дшаазго, иҳәон. Асасдкылара бзиа. Асасдкылара бзиа ибон. Славик иаб Ҳафиз Бигәаа ихатә џьабаала иргылаз иҩны игәара ас ишыблу ила иамбакәа, аибашьра аԥхьа идунеи ахьеиԥсаххьаз еиҳа ргәабаауеит. Убри иахьимбаз сгәы иахәоуп. Ила иахьамбаз. Ила иахьамбаз. Ашәаԥыџьаԥ, абаҳчаҭра зцәажәом акәымзар, шаҟа гәҭыха рҳәарыз араҟа. Аҭара хәы, амандарина анаалон, ашәырхқәа зегьы анаалон. Хкы-хкыла абра Тимур Михайлович Бгажәба иҟны дцаны убарҭ ара пату иқәырҵон. Ашәырхқәа ииҭаз еиҭаҳақәа рацәоуп ара, ацитрусхқәа уажәы агрейпфрут, наҟынтәи иаарго егьиуа зегьы абра иҟоуп. Абыржәы убо. Шԥоҟоу нас уажә иахьа? Иахьа ишыжәбо иоуп, ҳамч ақәымхеит. Иахьа сахьахәаԥшуа, иахьызбо убри ауп еиҳарак сгәы ззырхьуа. Абри саби сани рбар, ус ҳаиҳәахьан ҳаб ҳаизганы аишьцәа. Зегь реиҳа абри Нури иҷкәын, Едик аиҳабы диқәгәыӷуан зегь ҳаиҳа. Ус иҳәон, ишәымоу ҳааизигон, ишәымоу ԥхасҭашәымтәын, асас дшҳадаҳкылаз дҳадаҳкылоит, анхара шҳамац иҳамоуп, иҟоу ԥхасҭашәымтәын, шәара ишәызхоит иҳәон. Аха ҳамч ақәымхеит, иазаҳузбоит. Уи шәа иазыжәмуӡеит, аӷа иоуп. Ҳамч ақәымхеит. Аӷацәа Аҭара ахәы, аҳабла аҩнқәа ашҭа агәара анықәырх, рмал анырга, аҩнаҭақәа рыԥшәмацәа еиҳагьы аӷа ицәымӷра шьҭырхит, нас иааиԥмырҟьаӡакәа урҭ ирышәарыцо иалагеит. Уи ашәарыцара ҳхала ҳакәӡам, аҷкәынцәагьы ҳавагылан, ара аус руеит аҷкәынцәа. Ақыҭақәа Ӡыбжьаа, Аҭараа, ара дыҟан акабардинец, Аскер ҳәа дҳацын, иаан аҷкәынцәа. Кәтолаа рыҷкәынцәа аан, ишихьӡоз еиԥш. Ани авертолиот казыжьыз Артур Тарба абра дҳаман, убригьы Артур иаагара, абра хымԥшьын дааҳгахьан, дыҟан ара. Аха абра аӡәы иҳәозар акәхарын. Ма Тамшь дыргар, ма Џьгьарда, ма Кәтол Ҭоумышь даныҟам, иақәыршәан иаауан ҳара ҳарҟәаҟәа. Еиҳарак арҭ аҭыԥқәа вертолиотла ирылахысуаз иакәын Маисураӡе. Уи Аҭараа рчеиџьыка ифахьан, арҭ аҭыԥқәа ибзиан идыруан. Абри Костик Кәыҵниа иԥсаҭа шкәакәа изицҳаит, уара абра лотереиа ҳаҟоуп, Бигәаа ыҟоуп, Кәыҵниа ҳа ҳудыруеит, аҽа аҷкәынцәа ыҟоуп, алиотчикцәа, ҳхәыҷқәа, ҳаҳәса, абра ҳқыҭоуп, иҟауҵои аниҳәа, ерманы дныҟәон усҟан, ерманцәа ҳабжьысуан. Иҟои, я Аҭара абхазская, Ӡыбжьа Аҭара генцизм, сельца семьи сотру, иҳәеит, дунеи. Изырҳәаз ҳәагьы ҳаздыруам, бааԥсы ҳәа аӡәгьы изимуцызт, аха ани ачеиџьыка ахьуфахьоу узахысны узцаӡом, ара даанхеит иара. Ара даанхеит. Виачеслав Бигәаа ицәажәараҿы иҳәон, иҳаӷацәаны игылаз ҳгәылацәа ахьракәыз ауп гәалсра дус иаҳаԥхьаӡоз ҳәа. Ҭырқәтәантәи иааз ҳа ҳрыздырӡомызт. Ҳчеиџьыка рыздырамызт, ҳауаҩра рыздырамызт, изырқәозгьы ҟалон, аха иҳацыз, аҵара ҳацызҵоз, аус ҳацызуаз, ампыл ҳаицасуан, абра ҳгәылацәа ракәын, унықәԥшны иубоит, абра аԥсы аӡы далаҳгон. Уа Кәыдры ҳнеир, уигь сҳәоит. Урҭ иаҳзааргаз, аԥсы аӡы даман дамаҳхит, еиҭа аӡы даҳцәаго аҟынӡа убас ҳаихсуан. Ашәа арҭан егьин рҳәеит, аха ашәа акәым, уажәыҟәа ашьа злам уаауп. Ҳара ақырҭынтәи қырҭцәаарагьы ҳҳәаӡом, абри Аԥсны иқәҵны ицаз аӡә дҳамбароуп. Еиҳарак ҳара нас Аԥсны зегь ҳаус ҳнапы ианым, аха абри ҳа ҳакәша-мыкәша. Аха ақырҭуа милаҭ иреиуазгьы иҟан изцәымӷыз, уажәы ақәылаҩцәа зҿыз, хара ихәыцуазгьы рыламзи? Аа, ужәбома, Аҭара хәы шбылуа аниҳәа, Дгьыбуаӡе Коҭ иҳәа даан, абырг ашәарыцаҩ ибзиа ҳабацәа идыруан. Аа, дад, уи сволочь, ани аԥсуаа рыҩны акәӡам, шәа шәыҩнқәа роуп ибылуа, иахьа уи жәбылуеит, аха ашәымҵан уаҵәы ҳәа иҳәеит. Ара рахә хырҵеит, ара зегь згаз ҳгәылацәа роуп, Ахалдабаа, Уарчаа, ҳазблызгьы ашәанцәа ирыцыз, Владимировка, Естонка. Ишыжәбо еиԥш, Мамиа Бигәаа иҷкәын соуп. Сан Делԥҳа Римма лакәын аибашьра занацыз иалҵыз ҳауп, анхарагьы зегьы блит зегьы. Ас еиԥш ауаҩы иҩны игәара анблу, зегьы ирылшом ажәа аҳәара. Абри аҩнаҭа ҳашьҭахь игылоу амаҵурҭа идыргылт, акәасқьаҵәҟьа абрахь ашьапқәа жәбоит, иарахьатә кәасқьан, ҩын дуун, ирблит уи, асасааирҭа ҳәа иахьаҟаз. Ари маҵурҭан уажә ҳашьҭахь игылоу. Нас аӡә дааи иаргьы Мамиа Бигәаа иашҭа, игәараҭаҿы. Иацы еинтәыла иҟаз аҩнаҭақәа, иханхьыҵәцараз ахыбрақәа, иахьа рыбаҩ мацара рҭынханы ҳахьрыхәаԥшуаз игәырмаҷган, игәкажьган, ҳшьамхы ҳнанамго ҳҟарҵон. Аха ҳамҩа иацҳҵар рҭахын ҳамҩаԥызаҩцәа. Амашьына мҩа шыҟамызгьы, амҩа ҳақәлеит Кәыдрыхықәҟа. Игәырмаҷган иаҳбоз асахьақәа. Рылабжыш рыбла ихызбаалон, ргәмаҷра сныруан, аамҭақәак рзы араҟа игәырӷьаҵәа инхоз-инҵуаз ауааԥсыра. Ҳнеиуан ибнахахьаз аҳабла ҳалсны. Абра ҳахьгылоу агәараҭа Мышьа Бигәаа Иса-иԥа игәараҭоуп. Иҟоу жәбоит аибашьра дуӡӡа, анхара-анҵыра, абра ахшара бзиа ԥшьҩык аԥҳацәа иԥазаҵә Беси Бигәаа Михаил-иԥа абра дҳацын аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа. Уи кадровый офицеруп, иахьа дподполковникуп, усҟан дкапитанын. Иҟоу жәбоит, ҳарблит, иҳақәлеит, ирҟәаҟәеит, аха ҳаргьы Бесик хәыҷ дҳацны, иҳалшоз ала аӷа ҳаиҿагылан. Абри зегьы иаҟаҵоу ауаҩы ибла ианабалак, иаҟаимҵашагьы инарҟаҵоит, игәы ԥнажәоит, ила ишабо, рыла ишабоз ҳаҷкәынцәа абра зегьы-зегьы ҳала ишабоз ҳанхарақәа былра иалагеит. Рхымҩаԥгашьа абри гыгшәыгҵас абас иҳақәлеит. Ҳаргьы ирыцраҳҟьаз рацәоуп, аха акаамеҭ ахәра дуӡӡақәа ҳзынрыжьит. Раԥхьа дгылан, абра дсывагылан деибашьуан Бесик Бигәаа, иаҟаиҵаз маҷӡам. Ара ажәыларақәа ҟаҳҵеит, ҳрықәлеит, аиҿаҳарақәа ҟалеит, аныҟәарақәа абас, уи иамоуп иара ахатәы епизодқәа, аха уи зегьы-зегь ҳәо абри аҷкәын шьҭахьҟала дымцаӡакәан, иаҳҳәо ҟаҵо, иабџьар кны, абри аибашьра ҳхы ҳгаанӡа, ианарнахыс абри Восточный фронт ушьҭа ашьақәгылара иалагеит абаталионқәа, аротақәа, убысҟан дҟарҵеит замкомандир абаталионс. Сара усҟан сыхәны сыргахьан, уи сара сахаанӡам, аха зегь дара роуп. Сара абри ахаҵа ахы ансааха, саргьы санырхәа ашьҭахь убыс иасҳәеит, сҭыԥ аҟны уара уоуп иҟоу, абра ҳахьалҵыз уԥсыроуп, шьҭахьҟа шәымцароуп аҷкәынцәеи уареи, ԥхьаҟа акы уацәымшәакәан, ахьӡгьы ахьымӡӷгьы абри умоуп ҳәан, сабџьар аасхыхын иара исыркит, убри аҽны инаркы иаргьы шьҭахьҟала дымцаӡеит, иаасҳәаз зегьы ишысҳәаз еиԥш рхы мҩаԥыргеит. Акгьы рмаахакәангьы машәыркәа, уи аконтузиақәагьы иоут, аха хар рымамкәан ҳаҷкәынцәа алҵит. Абра нхара жәбоит ҳашьҭахь игылоу, абри дара рынхара акәын, абри рхәыҷқәа ахьырааӡаз аиҳәшьцәа, дара зегьы иахьа аҵара рымоуп, ирманшәалоуп. Бесик иахьа Аҟәа аус иуеит, апаспортная виза служба дахаҵгылоуп, абасала иҟоу аҭаацәароуп. Абра чеиџьыка ҭран, ран Гадлиаԥҳа Зинаида Владимировна зегь ҳзааӡаз лоуп, завуч школас абра Ҭара дҳаман, илааӡаз рацәаҩуп, 38 шықәса аус адылуеит ашкол. Иахьа илааӡаз зегьы-зегьы абра аибашьра иаҿын, абра иҳадгылан, лара аурыс ибызшәеи алитературеи ҳалҭон, абасала иҟоу аҭаацәоуп. Изныкымкәа сааихьан ари аҩнаҭаҟны. Мышьа иӡӷабцәа руаӡәк Заира Бигәааԥҳаи сареи курск аҿ аҵара еицаҳҵон. Уи ашьҭахьгьы аус еицаҳуеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Арахь аҭыхразы амҩа ҳанықәлозгьы дҳацмааит, сгәы иазышьҭнахуам ҳәа лҳәеит. Ааи, лара ара иааӡаз лакәым, знык-ҩынтә сахьааихьаз азы мацарагьы, егьырҭ рылымкаа, ари анкьа иԥшӡаз агәараҭа уажәтәи асахьа сгәы ҭнашьаауан. Нас аӡбжьа Аҭара рҽеибаркны ҳабла ианақәла, нас Вадик ахәра ӷәӷәа иоун, нас уи далаҳгар акәхеит убысҟан абџьар. Иара абџьаргьы маҷны иҳаман, зынӡаск аиаша уҭахызар, ҳара ҳгәыԥ аҿы ҩ-автоматк ракәын иҳамаз. Спартак Бичваиа гәаҟгьы дыԥсхьеит, Вадик Бигәаа ҩ-автоматк ркын, убри акәын еимаҳдоз, џьара ҳанныҟәозгьы. Вадик абас иавтомат ааихихын, иҟанҭаруаз, иабџьар, иџьаԥҳаны зегьы иҳәеит, Бесик иҳәеит, шьҭа сара саамышьҭахь, саргьы усҟан сқәыԥшын, 14-15 шықәса сырҭан. Абри уара ишахәҭоу еиԥш ҳамырԥхашьаӡакәа иныҟәга ҳәа, нас, уаб иԥа заҵәуп иҳәеит, аха уаҳагьы нас суқәгәыӷуеит ҳәа исынижьит иара убысҟан абџьар. Нас убра ҳара аҷкәынцәа иааз, нас, иқәысыԥхьаӡоит, ҳмаҷын, ҳара ҳабла маҷын, нас аҷкәынцәа маҷын, Мираб Бигәаа, Лиониа Бичваиа, Сурам Бичваиа, хәыҷык иқәра днахыҳәҳәон, аха нас, ҳаб иашьа, Славик Бигәаа, Муџьа Аҳәба акәын, Аҳәба, Спартак Бичваиа, абарҭ ҳакәын иааз, аиаша уҭахызар, агәыԥ хәыҷык ҳаман. Нас ҳхьамҵыр, ақыҭа наҳмыжьӡеит, ҳара ҳқыҭа ныжьны ҳабла ауп ианҳажьыз, ҳабла нас анкылашьа амаӡамызт, убас аҭагылазаашьа аман, иузынкылаӡомызт, иаакәыршаны, аӡала ихалар ауан, наала ихалар ауан, аӡыбжьала абна илсын, амҩахәасҭақәа рацәан, амҩадуаҿы аӡыбжьа ааиркын, аха амҩахәасҭақәа убасҟак ирацәан, ҳа иаҳзынкылаӡомызт азыҳәан, ҳашьҭахьҟа ҳхаҵит, убысҟан ҳхьаҵын, ахәадақәа рҿы ҳтәеит, абри наала ахаларҭа ахьааз, убра ҳтәеит, нас убра ҳгәыԥ, убра нас акомандование усҟан, нас аштаб аҟынтәи адҵа ҳарҭеит, убри, абри амҩа аанкыланы шәахәаԥшла ҳәа, аӷа дхалозар, нас усынтәыла атехника ихалгар ауан, уи ҩынтә-хынтәгьы нас ажәыларақәа ҟарҵахьан, усынтәыла убра ҳдыртәеит ҳахәаԥшуарц азыҳәан. Нас иахьынӡаҳалшоз ала убра, нас, мызкы, ҩымз, ҳара уи ахәаҟынтәи абри ҳабла ҳбон, ҳаҩнқәа анрыблозгьы, ҳала иабон абри акакала ҳрыхәаԥшуан, ус ҳҳәон, Сурам убома, Лиони убома, уҩны рыблит ҳәа лафҵас ҳахәаԥшуан, ҳгәы ҳнархьуан, ҳхәыҷра зегь, нас, ҳазҳаз ҳаҩнқәа, ҳабацәа џьабаала идыргылаз ҳаҩнқәа былуан, ҳгәы ԥжәон, ҳалбаауан, ҩынтә-хынтә, нас, иҳалшоз ахәыҷала ажәыларақәа ааҳҵеит, уа, нас, аԥхьагьы еиҭарҳәахьазар акәхарын, уа, нас, иара абри Муџьа ҳәа зысҳәоз, аԥхьа аҷкәынцәа ажәылара анаарҵоз, нас, аҩны аԥсуа итә шакәыз рдыруан, хәыҷык ирцәыуадаҩхеит аихсра, иҳәеит, уара, шәихыс, аӷа дтәоуп, уи сыҩны акәзаргьы дыхьынтәо шәеихс, иҳәан, нас, агранатомиот ала ҩынтә-хынтә еихсит, усҟангьы изхысҳәаауа, ҳала ишабоз иаараҵон, аха, нас, ҳаргьы ахьынӡаҳалшоз, ҭаха раҳҭаӡомызт, уахынлома, ҽынлома, зны-зынла амҩақәа рҿы ҳцаны амина ақәыҵаҳҵон, Бесик Кәыҵниа амотор ҳәа иаҳҳәоит, уи абас амина иҵеиҵаз убра нас ҳаицылбааны аԥшыхәра ҟаҳҵан, нас амина иҵеиҵан, уа нас дара амародиорцәа ҳәа изышьҭаз аибашьцәа ракәӡамкәа, нас абџьар ркын, аха аӷьычра аауан, аҳабла ахҵәара иаҿымзи, нас ҳанахыҵ, иргоз рацәан, арахә аан, ҳанхарақәа зегьы нхеит, амебель, нас аҩна зегьы иргон. Убарҭгьы абџьар ркын, егьин абас атракторгьы хабжәан, уа хҩык-ԥшьҩыкгьы иҭахеит. Нас уи аамышьҭахь аӡыбжьа аҷкәынцәа ҳацырхаран, нас ҳгәыԥ маҷын азыҳәан ҳалбааны, ҳарышькла ҳхысуан амҩаҿы, иаҳшьқәаз, нас абас, амардуа аҽыуардын ҵакны ишнеиуаз, хҩык-ԥшьҩык ақәтәангьы, нас ҳара ихсын уа, ҩыџьа-хҩыкгьы иҭаҳархеит, егьит. Абас мызкы-ҩымз, мызкы инеиҳаны, изаанымкылаӡеит ҳаблаҿ, нас ирбеит даргьы, нас, ишрызнымкылоз азыҳәан, нас ихыҵит, ихыҵын ҳабла, ҵаа игьежьит дара, нас рҭыԥқәа рахь ицеит, нас ҵаа. Аха ҳара уа иҳазынкылаӡомызт, аҭыԥ убас иаан, иҟьаҟьа бнароуп, аха нас ахәада иукәшар ауан, ушьҭахьала, нас уа агазопровод ҳәа ихысуан, усынтәыла иқәлан иаар ауан азыҳәан, абри ахәадаҿы ҳҽаанаҳкылеит. Нас, стратегически еиҳа ибзиан аԥшырҭа, уаҵәы уӷа дубон, даанукылар ауан азыҳәан, убра ахәадаҿы ҳаан, аха убасҟак аҭагылазаашьа бзиаӡамызт, Аҭара, нас уи есымшагьы уа, нас аеропорт ааигәан, аеропорт аҟынтә есымша самолиотқәа, вертолиотқәа иаахылоз зегьы аԥхьа абри зихсуаз ҳара абри ҳара ҳқыҭа акәын, ҳара Аҭара акәын, Аҭара, нас аӡыбжьаагьы убра ҳаиланы ҳаан агәыԥқәа рҿы, убра иҳаихсуан, нас Кындаӷала ажәылара иалагон, нас Наала иалагон, иаҳакәыршан, есымша убри ажәыларақәа ирҿын, ажәыларақәа ирҿын, нас ҳаргьы нас арахь шәца рҳәон, знык Кындаӷала иандәықәлак уа амчқәа зхаӡом азыҳәан ҳаргьы уахь ҳаргон аанкылара. Уа Ԥанган ихуҳәоуп, усынтәылагьы ажәылара ҟарҵеит, нас абри ус усынтәыла ацхыраара ҳәа уахь ҳрышьҭуан. Нас аҷкәынцәа ҳахь аниуадаҩхалак арахь игьежьны ҳа ҳахь иааргон. Нас абас ҩымз-хымз убри ахәада ҳкын, иаҳкын, нас дара ус аиҳабыра, нас акоманда ҟазҵоз аиҳабыра ирыӡбеит, нас абаталионқәа реиҿкаара, нас формирование ҳәоума, нас архәҭақәа реиԥш рааҵара азыҳәан убысҟан, нас сара ишылшоз ахәыҷала уи агәыԥ хәыҷы, нас еиҳабыс саман, егьин, аха нас инеидырҵа уи еиҳа, нас арота, отделение, взвод, егьи ҳәа анаарҵа, сара нас замкомандир взвода ҳәа ус саанхеит, командир взвода ҳәа схаҭаҳәара ҟасҵеит, иҳаԥышәа имоуп ҳәа, Тоса ҳәа иаҳҳәо Беслан Делба командирс ҳа дҳарҭеит. аштаб аҿы снеин, абас, абас сҳәеит, нас сара сабџьар шсымаз зегьы сара иара аиҳабыс дҳарҭан, ҳахь аӡәыбжьаагьы ҳаларҵеит убысҟан, ҳгәыԥгьы дырдуеит. Нас взводҵас 20-баҩык раҟара ҳаан, нас аӡәыбжьаа ҳаларҵеит, иҵегь Аҭара аҷкәынцәа иҵегь уа, Зурик Бигәаа, Валерик Бигәаа, Виктор Аџьынџьал, Ашәба Нугзар, Ашәба Гарик, нас уажәы зегь рыхьӡқәа сзымҳәозаргьы, Гәыргьен Бичваиа, убарҭ зегь ҳаилаҵаны, аӡәыбжьаагьы ҳалаҵан, ҳгәыԥ еиҿыркааит иду, нас ажәыларақәа анаҟалоз, нас уа Аҭара ажәылара ҟалеит, уа нас ҵаа ҳалбаар акәхон, егьин, ақырҭцәа ахьтәаз Набжьоу ҳәа аҳаблаҿы, абри агазопровод аҿы даара рҽырӷәӷәаны итәан, акомандирс усҟан, акомандирс дҳаман Едик Жваниа. Ҳаԥхьа дгылан, уа ҳрықәлеит, нас уа аҷкәынцәа ҳавыршьааит, Вальтер Кәарҷиа дыршьын, егьин, аха ажәылара аԥхьара ацара ҳшаҿыз, нас адҵа ҟарҵеит, нас шәҽаанышәкыл ҳәа, нас уи џьара ҵакык амазар акәхон, нас хәыҷык ҳхьаҵит, аха ақырҭцәа усҟан ирныԥшыртә еиԥш иааҳҵеит, ишахьаҳцоз ишаны рышьҭахь аганахьала. Абри шәааины шәахьгылоу агәараҭа, абри сара Жора Биҷиа иҷкәын соуп. Хазы ацара ансықәшәа, абра слеиҭаҵан, саб иҿаԥхьа сынхап, ахара сымцап сҳәан, абра сааин ахьӡ анхара салагеит. Нас, ишыжәбо ала, ашәыр еиҭасҳаит, ақәа ҟасҵеит, изҳәаз еиԥш ахьӡ нхаҩык иаҳасабала ахьӡ анхара сгәы иҭан ишаҟаз. Нас ааҩык срабуп иахьа, нас урҭгьы ушьҭа ихәыҷӡам, идуқәоуп, са сеиҵгьы сеиҳахахьеит. Исҳәарц исҭаху, анхамҩа ҳарымҭеит, ахьӡ аибашьра ҟалеит, ҳақәҵара акәхеит, ҳаҩнқәа рблит. Уажә аамҭала ҳәоуп сара ишысшьо, Аҟәа ҳауп ҳәа. Аха есымша, нас, аҿар ыҟоуп изызҳауа, аӡәы ҳаб ишьҭрахь ҳгьежьны џьара ҩнык ҳаргыландаз, гәараҭак ҟаҳҵандаз, дача ҳасабала ахьӡ акәымкәан, ҳанхап, ҳанҵып ҳәа абас, аринахыс ҳаԥхьаҟа игьежьып ҳәа абас сгәы иаанагоит. Ари аҳаблаҿ есымша аӡы азыҳәа гәаҟра рыман, аха. 30 метра аҵыџь ижит, аха аӡы бзиаҵәҟьа аӡыхь ыҵыҵит. Ҳара иҳажәуа иҟамлеит иара акәымзар, нас икажьны ҳақәҵит ишаажәуа. Дара анцоз ахьӡ аграната рыжьит, ахьӡ акәаҭанақәа ҭарыжьит. Уи аибашьра ашьҭахь санааи, анҭ акәаҭанақәагьы 15 ҟаҵаны иҭызгеит сара, уахь аӡы ҳҭоугьы ҟасҵеит. Ара ҳанхон саби сареи сани аамҭала, саб дычмазаҩхаанӡа. Нас саб данықәҵ, саргьы снеиҭаҵыр акәхеит, схала ара абна агәҭа сызнымҿасит. Саб игәараҭоуп, Жора Бџьиа Раԥшька иԥеи Нуца Кациаԥҳаи рџьабаа зду анхара. Уажәы иахьа ишыжәбо еиԥш, абаҩ гылоуп, аҳәра хыҵәан иҟоуп. Ара нас зегь еицҳдыруа ахҭысқәа раан ақырҭуа данҳақәлаз, убысҟан абри ҳҳабла зегьы нас аҳәса хәыҷқәа еизганы абра аҩны нас иқәырҭәаны иҟоуп, еиҳа иӷәӷәоуп ҳәа зегьы еизганы абра актәи аихагылаҿы абра иртәаны иҳаман хәыҷи дуи. Ашьҭахь нас 26 рзыҳәан ақырҭуа данҳақәла, уажәы ара агәам гылан, аҵлақәа гылт, уиаҟара убарҭамзар, аиқәаҵәақәа рышәҵаны, абрахь ари Бигәаа Вадик раахьынхоз зынтәи асынтәи ақырҭқәа уахьынтәигьы рҿаархеит, егьырҭ арахь абри ахәы иқәланы, арахь, нас абас ишԥарҳәо урысшәала, ацәаҳәа ҟаҵаны, абрахь ҳгәыдлара иаҿын. Ара ҳа ҳтәқәа ракәыз џьысшьан, ҳаб иашьа иԥҳәыс абарҵа дыҵагылан, арахь шәааи, арахь шәааи ҳәа ҿылҭуан, егьи ақырҭқәа ракәзаарын иаауаз. Нас идунеи иԥсаххьеит рыцҳа Спартак, абасшәа дгылан, аҟәҟәаҳәа арахь дрылахысит. Дара, Шьалик иҷкәын. Нас даргьы ахысра ианалага, ус аноуп ақырҭқәа шракәыз анаҳдыр, зегьы ашьҭахьала ауҭра иҭыганы, абрахь аҳәса хәыҷқәа зегьы абрахь абнахь идәықәҳҵеит. Ахацәа иҟаз арахь, Вадик ансынтәи, нас уи иахьынӡарылшоз уа иҿахысны арахь рҿаархеит. Ара рҽеибыҭаны зегьы нас уаҳа абџьарла уиаҟарагьы зегь рыла еиқәшәамызт, ара ҩ-автоматк ракәын иаҟаз. Иахьынӡауаз, ахы ахьынӡаҟаз, ахысра ҟалеит, нас ашьҭахь зегьы Аԥсынтәи ара ҳҭыԥқәа ааныжьны, Аҭара аҳаракыра аҩадахь уахь ҳкылсит. Абра ҳахьгылоу Кәыдрахықә, абри ҳара позициас иҳаман. 2 километрак ахы инаркны аҵыхәанӡа абри ҳара еицыз 16-ҩык аҷкәынцәа уахгьы-ҽынгьы абра инхоз, абра Шьаликәа, Бичуа Шьаликәа Раԥшька-иԥа абра инхара иҿаԥхьа, абри амҩа иаҳбо Кәыдрынтәи ихало. Абри убыс иҟалеит аамҭақәа, абри ацрасуа иалагеит, аӷа дацрасуа далагеит, абра дхаларц цәгьа имбо итехникагьы, абра разведка ҟарҵеит, ҳаргьы ҳаԥшыхәт, ҳаибабеит, ҳаиҿаҳаит. Абри абас ианаҳба, ҳаалаган абри, абра ҵаҟа 20 метра бжьоуп, ижны абалон дуқәа ыҵаҵаны, Аӡыбжьаа рыҷкәынцәа ҳацырхырааны, абас абри ҳа ҳахь иаауаз ателефон агәы еимыхны, абри апровод аҭаны, хыхь инаганы абри инхоз Шьаликәа Абџьиа иҳаркырц ҳалагеит. Ус иҳәеит, ауха идикылеит абатарейка. Адырҩаҽны дсышьҭалан днеины убыс сеиҳәеит: «Аа, шәбатарейка шәысҭоит, ари џьара жәҩык, цәык, ҳәак алакьысра ауеит, иԥҵәар, аиҿакшара аҭахханы исылымшар убысҟаны саргьы сарԥхашьоит», — иҳәан, еиҿашәкша иԥыжәжәа сыҩнгьы, агаргьы акгьы аурым, Вадик, абас ҟашәҵа ҳәа ҳаиҳәан, Аӡыбжьаа сыцхраан сааин абра иааиҿакшаны аиҷкәынцәа зегь ҳзеицыз, абарҭ сыҷкәынцәагьы саргьы, абри даара хааха ӷәӷәа анаҭеит. Иара амардагьы арбгеит хар амамкәан, ибзианы 6 метрак аҵаулара аҭаны, атехника зымхало абас иҟалеит. Зегь дароуп, ртехникала имхалар рымуӡеит, абра алакәын ҳмал азларгоз, ҳарахә азларгоз, абра алакәын аныҟәарҭа шиаҟарҵаз, абри абас иоуп иҭаарых дуӡӡаны. Абрантә рацәак бжьам еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба дахьиз, дахьааӡаз. Аха уи инхарҭа аҭыԥ ахь анеира залшомызт абнара ахьахыҵәахьоу иахҟьаны. Басариан дуӡӡа Аҳәба иҩны игәараҭа иахьа иблуп, акагьы аҟаӡам, иҟәаҟәаса икажьуп, амал дәылгоуп, арахә гоуп, рынхарақәа блуп. Иҷкәын Џьума Аԥсны еицырдыруа иоуп, дышәҟәыҩҩуп. Аиҳабы Котик захьӡыз аибашьра ианалага Белый мост ҳәа иахьашьҭоу убра ақырҭцәа иара ааиҿаҳан, аиҿахысра анаҟала, иӷәӷәаны дырхәит, убри ишьапгьы хырҵәеит. Аиҵбы абра ҳара дҳацын, Муџьа ҳәа иаҳҳәоит. Абра дҳацын, убри убыс иҭаарых дудны иҟалеит. Амза 28 рзыҳәан ҳанрықәлоз, ашьжьымҭан шаанӡа, абри асааҭ 5 рзыҳәан иҩны ашьҭахь ҳаадгылеит. Иаб иашьа иҩны ҳрыцқьеит. Иара иҩны ашьҭахь ҳанаадгыла, аӷа дыӷәӷәаны дтәан. Иҩны ҳамблыр ԥсыхәа маиуӡеит. Агранатомиотчик иҳацыз Канхәа Вианор 20 шықәса ракәын ихыҵуаз, убри аҽны даара ус ибзианы иуит. Иҩны ҳамблыр амуит. Иаргьы ари ҭаарых дуӡӡоуп, ажәларгьы ирдыруазааит. Ари сынхара сабацәа идыргылаз, уара, Вадик, ус напыла иаҳзыгозаргьы иҳәеит, аха напыла гашьа амамызт. Гранатомиотла ҳамеихсыр, актәи, аҩбатәи аетаж аихагылагьы амаҵурҭа иавагылаз аказарма зехьынџьара дара рҭыԥ ҟаҵаны, аԥхьа игылан БМП-2 захьӡыз, убри акәын ҳара ҳзыцрасыз иаҳҭахыз, аха уи ԥхасҭаҳтәит иара, иаҳзымгаӡеит, аха иԥхасҭаҳтәит. Ари аҳабла рҽынеидкылан аӷа иҿагылаз аҵеицәа рфырхаҵарақәа алкаан дахцәажәарц иҭахын урҭ командаҟаҵаҩыс ирымаз Вадим Бигәаа. Шьаликәа Абџьиа иҷкәын Џьумбер абри дҳадгылан иӷәӷәаны, деибашьҩын, дшәаӡомызт, дгәымшәа ӷәӷәан. Иабџьар иара есымша деихаххаа, абри ҳара иахьаҳхьчоз абри акәадыр ҳахьгылоу ахи аҵыхәеи 2 километрак дыҩуа дцо, абри абас дҳацын, иуҳәо акы нижьӡомызт, зегьы ҟаиҵон. Иара уи ани ҳпозициа ахьчара акәӡам, ҳара уахынла абри аҭаацәарақәа ахьыҟаз зегьы-зегь ҳрылсны, шәымшәан, абра ҳауп, абра ааигәа ҳгылоуп, аӷа дааҳашьҭӡом, акы шәацәымшәан, ахәыҷқәа ара ирацәахеит ажәлар иаҳзааз, аӡыбжьы ныскьеит анырҳәа, ара иаҳзааины итәеит, дасу ҳаҩнаҭақәа рҟан 35-ҩаак, 30-ҩаак ахьыҟазгьы ыҟан, аҵҟы, ахәыҷы шықәсык зхыҵуаз ахәыҷқәагьы ркын, абасала, алгара анырҳәа, заанаҵ иҳарҽеихьаз, абри аԥхьан исҳәеит Мышьа Бигәаа, абра Жора Биҷиа, Шьаликәа, Омар Бигәаа ирасҳәахьан сара еиҿыркааз, абри ашьҭахь амнахьхьи Хәажәҭра ҳәа иашьҭоуп, уа уаҩы дыҵаларгьы ақәа исӡом, убра амшьамбақәа ганы ишьҭаҳҵахьан. Аха аҽны ахәыҷқәа зегьы абра аԥхьан Лиониа ишиҳәаз еиԥш аҩны, иаҳа иӷәӷәаз аҩнаҟан ашьҭахь иҩнартәаны, нас ашьҭахьала иаҳгаратәы иҟалеит, убри Анцәагь дҳахәеит. Ара ҳанацәа, ҳандуцәа иҳацқәаз рацәаҩын, ишьҭыхны абӷа иқәырҵаны игатәхеит. Убысҟан ихаҵара ааирԥшит Дауҭ Џьума-иԥа Аҳәба. Иабду ихҭарԥа ихаҵаны деихаххаа иабџьари иареи, ианду даашьҭԥааны ибӷа дықәҵаны димгарада ԥсыхәа жәла ҟамлаӡеит, избандаз абырг, 70, 78 шықәса зхыҵуаз лакәын. Абасала, абри аҷкәын амҩа ҳшықәызгьы ишьапы, абри иуаҭәа рҳәоит, ахы иаахеит, аха амч маҷхахьазар акәхарын, убри убас иҟалеит, ари аӡәы иоуҳәаргьы, аҳақьымцәагьы ҳахәаԥшуазар акәхап, аха абас еиқәышьцәан иааишьыхын, ишьапы ҳаннақәыӷәӷәа, ииаҵәахахьан. Абри ахы ашьҭахь иааит, зынӡа акгьы самаӡамкәан иара убри, абри ухәда аникнаҳ ҳәа иасҳәеит абри Дауҭ, абри ихаҵара сара исхашҭуам. Абри абасала абра ҳаидгылан, иҳалшоз ахәыҷы ҟаҵаны, иахьа ҳшыҟоу жәбоит. Анхара акәӡам ара ус иҟоу, аха ҳабацәа пату қәҵаны, рчеиџьыкаҭра абри зегьы-зегьы абас ҳаргьы ҳзымхьчеит, аха аӷагь даара далахәмарт, аха убас агәаанагарақәа сымоуп, ҳаргьы иахьатәи аҳәынҭқаррагьы дҳацхраангьы абри мҩак ҳзыҟаиҵар, нас џьара ҳааиуа, ҳцогьы уа убысгьы аамҭак аан ҳнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Кәыдырхықә ишьҭоу Аҭара ақыҭа аҵеицәа ирҳәоит, ҳара ҳиааира ахыҵхырҭаҿы игылоу иакәны, ихьӡ наӡаӡа иаанхоит ҳәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Сыхәны Москва санышьҭаз, убра дсыцшьҭан, саргьы сдиагноз аҩыза змаз, абри Отечественная война иалахәыз, 75 шықәса зхыҵуаз начальник штаба, полковник аурыс. Убри дааганы апроцедура аан сара сывараҟан, убри убас дааҳәны есымша исыҳәон: «Сынок, ты самый счастливый, самый счастливый», ҳәа абас иҳәон. Ус иасҳәеит сара: «Что вы говорите, какой я могу счастливым, суаажәлар аҟны ашьа кашшуеит, иахьагьы аибашьра цоит, абри ас сашәҳәои?» ҳәа сиазҵааит. Са убыс иҳәеит, сара убыс зуасҳәо убри азыҳәаноуп, у тебя такой президент, уи зегьы дырдыруан адунеи, Владислав Григорьевич Арӡынба, убри аиааира шиго ҳдыруеит, ажәларгьы шидгыло ҳдыруеит, нам бы на пару годиков ҳәа абас сеиҳәеит. Абри даара сархәыцит сара, абри ииҳәаз закәи ҳәа. Ҳара иҳамаз ҳара ҳхаҭа иахьоуп ианаҳдыруа, абри аҩыза ахаҵа, абри аҩыза аԥхьагыла, абри аҩыза ахшыҩ рҵысны, абри ҳаԥсуара зегьы-зегь ҭҵааны, абри аибашьра салагоит, шәсыдгылома, сыжәлар ҳәа ҳаҳәаны, ԥсыхәа змамыз ала давсҭаха ианаму ҳаԥхьа дгыланы абас ҳаҳәаны иахьа аиааира дуӡӡа ҳаманы, адунеи аҵыхәанӡа ҳадыруа ҳҟазҵаз абри ахаҵа дуӡӡа иоуп, Арӡынба. Иахьа дҳамаӡам иара, аха иажәа дуқәа, иуси, иҭаарых дуӡӡа ҳара иаҳзынханы ҳаҟоуп. Уи хашҭра ақәӡам, уи нагӡара зқәуоуп. Иара ихьӡала ҳара еибашьра ҳцон, усҟан ҳаԥшын, иаҟаларызеи, ииҳәарызеи, аурысцәеи иара ианеиқәшәа иажәақәа, убри ҳара ателевизорла ҳамбеит, аха ҳлымҳа иаҳауан, убысҟак ихаҵараны, убысҟак иламысны, дзацәажәозгьы, иԥылозгьы, убас драцәажәон, аиаша асҳәап. Ҳара убриаҟара аибашьцәа хәынтә ҳамч, шәынтә ҳамч еиҳаны иҳалалон. Ҳҭыхрақәа рхыркәшамҭаз Аҭара ҳара ҳаиҭааит аибашьра инаҭаз ахәрақәа ирыхҟьаны, згәабзиара уашәшәыран иҟоу, зыҷкәынцәа ҩыџьа зваргылан еибашьуаз, Леон иорден занашьоу Габрушьа Ӡыкәыр-иԥа Кәыҵниа. Иара иоуп аибашьра ианалагаз Аҭараа инарыԥхьагылан, агәыԥқәа реиҿкаара нап азыркыз. Иара ҳазлацәажәо Аҭарахәы аибашьцәа напхгара риҭарц Вадим Бигәаа далызхызгьы. Кәакәаа рхәы аҟны ыҟам инаршьеит, Валери Какоба далаҳхит. Абра бабаҟам инаршьеит, иҟауҵалакгьы уара, уара ыҟам инаршьеит, абри унапы иануп ҳҳәан. Аиаша сҳәап, ыҟам инаршьеит, иӷәӷәангьы аџьабаагьы ибеит. Иӷәӷәангьы аус иуан. Аҭарахәы Бигәаа Вадик ыҟам инаршьеит, уара уоуп ҳҳәан, ыҟам уи уа далаҳхит. Ара усҟантәи аамҭа азыҳәаны са сакәын ыҟам инаршьеит изхәаԥшуаз зегьы. Наа аҭаларҭаҟны. Латариа инаршьеит Ронель, иара иҳаблахь ыҟам инаршьеит, абри набжьоу аганахьала абра далаҳхит. Вадик Бигәаа Аҭарахәы уа аӡы иаараны ыҟам иахьхалоз акәын ыҟам инаршьеит. Аҭарахәы ыҟам инапы ианын. Уи уа еиҿикааз атәы уадаҩуп аҳәара. Убри Аҭарахәы ыҟам инаршьеит зегьы. Ари Набжьоугьы Кындыӷгьы зегьы еидкылан ыҟам инаршьеит. Убрахь дрыдын. Ронель Латариа. Арҭ аҩыџьагь ыҟам иракәын са сзықәгәыӷуаз зегь реиҳагьы. Зегь реиҳагь сзықәгәыӷуаз дара ракәын, ыҟам инаршьеит, иуасымҳәои, иахьгылазгьы игылан, иахьхаҵан, ишхаҵазгьы абас еицеит до конца. Габрушьа Кәыҵниа ахәра иоуит Вадим Бигәаа данырхәыз аҽны, декабр 28, 1992 шықәсазы. Усҟан урҭ вертолиотла Гәдоуҭаҟа еицыргеит. Нас Габрушьагьы, Вадим иеиԥш, ихәра анеиӷьха, ҩаԥхьа афронт ахь дхынҳәит. Габрушьа иҷкәын Аслан Кәыҵниа аибашьраан иоуз ахәра бааԥс иахҟьаны, иахьа дхымхәан дыҟоуп, калиаскада дзеиҭаҵуам. Габрушьа иакәзар, ихәрақәа уажә еиҳа ахы идырдыруа иалагеит, еиҳарак иҷкәын Руслан Кәыҵниа даниԥха ашьҭахь. Габрушьа Кәыҵниа аибашьраантәи игәалашәарақәагьы аҭоурых азы акырӡа рыҵаркуеит. Амца кны иахьыҟаз ыҟам инаршьеит, Наа акәын. Наа абра ыҟам инаршьеит, 300-ҩык ауаа халт. Аибашьцәа, агырцәа. 300-ҩык уаа убысҟанала ҳаалаган ыҟам, иԥсыхәа уаҳа иаҳмоуа ҳаналага аԥхьа БМП ԥаҳжәеит. АБМП амарда иаҿалан иаауан, ихалахьан, егьагӡамызт. Фиодор иԥа Артиом. Артиом дыҩн дахьӡаны алаҟәы наҵеиҵеит. Ааҩык ауаа убри ҭахеит. Дара командирс дрыман, Аҟәа ижәла сгәалашәом, мраморный хозяйствоан еиҳабыс даман. Абри командирс дыҟан. Ишын составыз зегьы абра ицҟьашәҟьа иагеит. Ашьҭахьы иҳазнымкыло ҳалагеит, ыҟам ианашьеит, Наа ацҳа хын, амашьына қәықәсуа, амашьына лас қәықәсуа абас иаан. Абри аус ҳаӡбароуп ҳҳәеит. Суха ииулакгьы ыҟам, иааигеит взрывчаткақәа. Наа уахынла аҷкәынцәа ларгылан ыҟами, Наа амардаҟны убра агәҭаны иахьа абас иахьыҟаз џьара, абра ижны, абра ижны ыҟами, 2 метрак ижны абра ыҟами инашьеит, алаҟәы ыҵаҳҵеит. Вернее, агаз абаллон ыҵаҳҵеит. Ҳаибарыҩны убра амарда ҳаҿаланы ҳцеит, ыҟами, уи анԥжәа, уаҩытәыҩса имбац ыҟами, инашьеит асып, ахаҳәқәа адгьыл, ажәҩан ахь ицон ыҟами, акаамеҭ аҟны. Ара Наа авертолиот ҳхалт Маисураӡе алахша. Маисураӡе ыҟами, инашьеит, абри аҩны дааганы ачарақәа изыруан ыҟами аҷкәынцәа. Абри дҩакылсын, на анурсқәа каижьит. Урысынтәи дхынҳәын ыҟами, нашьит, Набжьоуагьы абас дара ихы икажьуа ыҟами, Тәыкәаа рхәы икажьуа, абас Аҭара дааит. Џьыма ԥсра уқәшәандаз, уаргьы саргьы дышәҳаицамандаз сҳәон, сыԥшны дызбон, абас ибаӷа ҿахҵәаӡа, инапы кылырҳәҳәан ыҟами, дҳалаԥшуан ыҟами Аҭара. Аҭара дҳалаԥшуа ыҟами, нашьит, ицәынхаз игәы иаланы, абас ыҟами дҩеисын, дышлеиуаз рқәақә рызгартә еиԥш ыҟами, нашьит, аҷкәынцәа рыҽазыҟаҵаны игылан. Ҭарбами уара иара? Аҭарба ҷкәын ыҟами анурс икын. Деихсит. Абра ашкол аҟны сгылоуп ыҟами, сыԥшны дызбоит. Амца хәыцәааит, иаҩҟьеит, иаҩҟьеит, иаҩҟьеит шысҳәоз ыҟами, ишьҭахь илҭалан ыҟами, нашьит, ԥыххаас иагеит. Аха уа дкамҳакәаны, Кәыдрнырцәҟа дырны ыҟами, нашьит, Кәыдрнырцәҟа дкаҳаит. Наҟала икаҳаит. Ҳаҷкәынцәа рҽааибыҭан ыҟами, хәыҷгьы дугьы, зегьы абааԥсы ҳәа ыҟами, абџьарк шьҭыԥаан ыҟами, нашьит, ирылаланы, даара аус ӷәӷәаны ируит. Аиаша шәасҳәап, ыҟами, Аҭараа аҷкәынцәа ыҟами, ирылшаҵәҟьаз, сара убысҟантәи аамҭа азыҳәан сара срықәгәыӷӡомызт. Убри еиԥш аамҭа ҳҭагылан, срықәгәыӷӡомызт абри аҟара рылшоит ҳәа. Аҭаратәи ҳҭыхрақәа хыркәшан амҩа ҳақәын Аҟәаҟа, аха сара сыбла ихгылоз, схәыцра зызцоз, иҭаҳхыз игәыҭшьааго Аҭарахә аҟны иаҳбаз асахьақәа ракәын. Аибашьра ианнаҵаз ахәрақәа Аҭарахәы ишаныц иануп. Иҟаломашь уи зырӷьо аамҭа, иҟаломашь аӡахьышьҭрахь ихынҳәуа? Ҳгәы былуеит, аныҳәақәа уа иҳамоуп, убрахь, нас, мшаԥаҽноуп, убра ҳаԥшьа ҳзыҵоуп, убра ҳнеины ҳахныҳәоит. Аԥхыӡ есымшагьы сара, нас, ԥхыӡ избо, ԥхыӡ збозар, абри Аҭара ԥхыӡ избо. Схәыҷра, абри аҭәҳәыԥшқәа, абри ҳабнара, ҳгәы зыбылуеит, избанзар, иахьагь хьаас иҳамоуп уи, нас, саб адунеи иԥсаххьеит, аха, нас, сара сахьымӡаргьы, сыҷкәын идыруеит, аныҳәара уахь даҳгоит, абри уқыҭоуп, абри уҵлоуп, абри уҩноуп ҳәа, аныҳәа, нас, уажәы аныҳәак иаанымхеит, аха, нас, аҭыԥқәа ахьыҟоу ҳҭыԥ ҳамдыруеи, ҳмҩахәасҭақәа ҳдыруеит, ҳаҵлақәа ҳдыруеит, нас, ҳшәыр ҳдыруеит, уи шьҭа хәыҷык еималеит, аха сыҷкәын исырбоит абри, мышкызны шәса сахьымӡаргьы аамҭа бзиа ҟалоит, Аԥсынра иҵегьы ашьақәгылара иаҿуп, иҵегьы аҿиара иаҿуп, уаргьы ухы уахәан абри уаб иџьынџь, уабду иџьынџь каумыжьын, нас, ишԥарҳәо уажәы, нас, урысшәала уҳәозар, дачаҵас акәзаргьы, унеи уааи ухәыҷқәа нагои ҟаҵа ҳәа абас, нас, ҳгәы иҭакны иҳамоуп ҳара аишьарагьы, ҳгәылацәа абарҭ аҷкәынцәа зыӡбахә сҳәаз Бичеваиақәагьы аҳәаагьы, нас, ус еибаҳҳәахьеит мышкызны, уа ҳаиқәшәо, иара ус иацуныҳәа, уажәы иацы са сақәымшәеит, ацуныҳәа рыман, иара убри ҳабла илалан ацуныҳәа ҟарҵеит, нас, ҳныҳәақәа егьи убра ҳаибабоит ҳара. Ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа ишьақәҳаргылап ҳәа. Аамҭа зегь ахәышәтәуеит, аамҭа ахәра рӷьоит, аха ари ахәы сахьықәыԥшуа, аамҭа дысны избоит. Сыбла ихыслоит амцабз, ара аҩнқәа зыблыз, сгәы иҭаԥсоит иццышәханы араҟа аԥеиԥш ишьыз. Иҟаломашь аамҭа ахәра иану зырӷьо, иҟаломашь ҳқыҭақәа рхәыҷыччабжьқәа го? Сыбла ихыслоит амцабз, аццышә сгәы иҭаԥсоит, еҳ, иараби, ҳрыцҳара, ҳашьҭақәа еимаԥсоит.